encwadi yeGenesis. Igama elithi Genesis elithetha mhlawumbe ngesingesi iorigin, okanye xa uphinda uyiguqulela kwange-English ithi the beginning. Le ncwadi kuthiwa yincwadi ebhalwa nguMoses. Ngokwe-research ke nangokufunda iBhayibhile, nam ndabhideka kwinto yokuthi uyibhala njani, kodwa andikaboni indawo ethi Moses kule ncwadi. Kwathi ngenxa yobunzulu kwavela into ethi ngexesha amaSirayeli wayephume yiphutha bekwijeni eya kwilizwe lesithembiso. It was for 430 days. 430 years. But the journey itself, kulapho kwakumane kufika irevelation kaThixo efika kuMoses eqokelela ne-information kwamagqala akwaSirayeli, kuba amaSirayeli njengokuba wawehlale yiphutha aye aziqhelanisa namasiko aseyiphutha, aziqhelanisa nenkolo yaseyiphutha. Wafika uThixo necebo lokokuba kunyanzelekile uMoses abhale incwadi yesiqalo ezawukhokhela amaSirayeli ibabonisa imvelaphi yabo, kuba uThaba lwayenza into yesisiqiniseko eyokuthi xa iqinizela amaSirayeli awoneliseka ukuba eqinizela nje, kodwa bulala ngehistory yabo. Kodwa sibona ufefe kaThixo xa lutyala ulwazi kwavela the book of Genesis. Okwesibini, injongo was only meant ukubonisa ubukhulu bukaThixo. Okwesibini, ibonisa ubungozi besono, iphinde igxininise kumnqophiso kaThixo, kuba xa usithi uyakholwa kuThixo, there comes a time apho uyeka yonke into uyonqophisana noThixo, ususe ukwazi kwakho utyala ukwazi bukaThixo, ucela uThixo abekwe apho yena athanda khona, because your only hope in the midst of wilderness nguThixo othi ukholwa kuye. Ngexesha loba sentlango kodwa unqophisane noThixo okwakuthi nokuba ndingathi intlango kodwa angeke ndisuke kwifefe likaThixo. Ngophiso kaThixo tyala ngale ncwadi yeGenesis
sibona phake lento isithembiso sikaThixo kule ndawo sime kuyo namhlanje. Idabi likaYakobi no-Esawu ngokuzalwa kwabo kwabakho isiprofeto esokokuba inkulu iyakukhonza inci. Yiva izwi likaThixo xa bephuma esibelekweni, u-Esawu ephuma kuqala, bathi ngenxa yesithembiso sikaThixo ithi iBhayibhile wabeyibambelele kwisithende uYakobi, symbolizing the fact that into yokuthi ewe yena u-Esawu isikhundla sakhe sosokuba mdala abemkhulu, kodwa ubabala lukaThixo lusabambelele kuye uYakobi. Bonakalisa loo nto buThixo ba nokubelana imeko le ingadeleleka kangakanani, kodwa fefe lukaThixo lusabambelela. Fayisi uzasicacisela ngomso xa esithi finding comfort in the wilderness. Chayelela the picture of inhlango kuze sakufika kumgomo ngomso sibe sesiqonda intoni inhlango. Apho ekukhuleni kwawo lamakhwelo sibona izinto ezimbili. When something that is abnormal has been normalized, kuba kwakuzalwa kwamawele sibona utata ezikhethela u-Esawu, sibona umama ezikhethela uYakobi. Something that's abnormal being normalized. Kuba iBhayibhile yasixelela into yokuthi u-Esawu yena lo yindoda eyayithanda uyozingela. Xa ibuya yayisiza nenyamakazi emane ikwazi ukuphekela utata, kodwa yena uYakobi wayegqibelela ehlala ezintenteni kuba wayecenge ukungabi ngumntu ophazamisa abantu. Xa kukho abazalwane with different types of personalities and different types of experiences, kodwa bakujonge ngenxa yokuzivalela wedwa ekoneni, kuthiwa this one mhlawumbi ikhona into erongo, kanti that is the way you are. Phantsi kwentlanga sathi kwiminyaka yokhula kwabo kwafikelela kwipoint yokuthi isithembiso sikaThixo sizaliseke. Intsikelelo kaThixo funeka ifikile, but njengokuba u-Esawu engumntu oqhele ukuya endle, ubuya ngalela i-game joy etyhafile engenamandla. Njengokuba uYakobi eyindoda ethanda uhlala endlini, ubuya u-Esawu uYakobi ephekile, athi xa ethetha ingathi
the gift esesandleni sakhe wavuma ukuthengisa ngezinto angathengiswa ngazo. Bungozi baselwane boba uthengise ngesipho uThixo phezulu. Kuba uqenge ukuhlutha namhlanje ulibale bangomso uyaphinda ulambe. Sibe isipho sikaThixo sawugqibile uthengisa ngaso. Wasenhlangu Esawu kuba isivumelwano senzileyo sangaqala sicingisise wancoma ngokwenza because wayelangazelela ukutya. The second part sibona xa Isake uyise ebizwe Esawu ukuba ayozingela xa ebuya azawusikelelwa nguThixo. When something that's abnormal has been made into a normal, waliva ilizwi umama uRebecca wayochika uYakobi wathi uyise ungqamele ukusikelela umkhulwa wakho uEsawu. Hamba uyathatha ibhokhwe ezimbini ukuze simkhalele ngalo mzuzu esamkile. Wathi esahambile kanti izinto zijikile kuba ngamaxesha wakuba nalo lakho icebo selikhona icebo eselisenzeka ngasemva. Wafikelela ke point xa befika apha ke ngoku ndithanda xa esondela uYakobi uyayazi into yokuthi uEsawu uqonde, kodwa umama uRebecca made a way yokuthi makabele qhinga lokuthi uyise xa ebambe isandla sakhe ibe sisandla sikaEsawu, kodwa uyangqina phuyisake into yokuthi ewe sona isandla sesiso sikaEsawu kodwa izwi livakala ilizwi likaYakobi. The problem and the mistake, it was when uIsaka ephikisana nento eyinyane phambi kwakhe. Mhlawumbi bazalwane yakho inhlamba yenzeke because uThixo ukuxelele kaninzi inyane phambi kwakho kodwa wabe uyidoubt because you still want to believe kwizinto ezibulalayo. Ubungozi bokuthembela kwizinto ezibulalayo. Ubambelela iminyaka usithi isozibe yiyo le kanti ubulalwa yonke. Wasibhaqa esenhlangu uIsaka. But regardless of that, it goes back to uEsawu owathengisa ngebirthright yakhe, because ukuthengisa kwakhe ngobukhulu bakhe wayethengisa nangentsikelelo yakhe, kuba impazamo yakhe was to think into isuka kuThixo ihamba iyodwa, kanti xa uthengisa isiphiwo sikaThixo sisuka nengqambi yaso. Kwenzeka loo nto ukuze alahlekelwe amathamsanqa. Apha kule ndawo lomzalwane ubaleka uEsawu xa ebefuna umbulala. Wavuka, xa evuka ebona umbono watsho ukuthi bayinene
uThixo ukho kule ndawo. Mna bendingazi. Xa ndizayivala vice, ndizayivala with 3 things zale verse, because it has been divided into 3. The first part ethi wavuka uYakobo ebuthongweni, uvuka esenhlala kodwa wavuka uYakobo ebuthongweni. That was the first sign of awakening. Xa ubuneminyaka ulele kodwa liyafika ixesha uThixo akuvuse ekulaleni kwakho. Wamvusa ngexesha lakhe seyesemhlango, kungekho themba lokuphila, kodwa uThixo wamvusa. Thixo ukuvusa sekugqityiwe ngawe, even if kube ngathi uyaphela, kodwa uThixo uyavusa. The second point, it was the revelation. Because kule verse uthi uba uYehova ukho kule ndawo. Because apha uYakobo evela uba elele ubuthongo, wavuswa nguThixo. Uvuswa emveni kwephupho, abona ingelosi zinyuka zisehla, kanti ngimimangaliso kaThixo yokumbonisa uThixo ukhona kule ndawo. Even if ingxelo yakho yokuthi uba imeko okuyo ayenzi sense, kwaye le meko kuyo does not see a way out, kodwa uThixo ukho kule ndawo ukuyo. The last one, it was the salvation. Kuba ndimva uYakobo apha esithi uba kanti mna bendingazi, kuba phakathi kwabumnyama bethu uThixo wamisa inkanyiso, kuba xa umnyama uphuthaphutha isitya ebumnyameni, kanti uThixo azisa ukhanya. Ngexesha kanye ubungelacebo uba kuzophumeka kanjani, azisa icebo Thixo. Mawasonele namazwi. uThixo wothando angasikelele ngoku kude bengona phakade. Amen.